Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 13, versikulo 13. No di mo ipangag tinaimbag apang magbaga, kas mula daw dawatan tiriribok nga agdiso or kan ka. Tungpalam ti pamagbaga, kat awan ti pakananwam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Tatang, igatangan dak man iti motorsiklo. Anya? Wan tatang, amin nagagayam ko dito lugar tayo, kat adam motorsiklo da. Saklangan ti awan. Taad na mabalin iti biyag dagiti gagayem mo. Iso akabailan dati gumatang iti motor. Apay nga ni istong, manalon damot lang. Ngam na igatangan mat ni tatang na iti motorsiklo na. Wan mat, iso ano lakit di takayat dak nga igatangan iti motorsiklo, makagatang kayo. Anak ko, amok ti gayem mo anistaw. Nagagat nga agtrabaho. Tultulungan na ti ama na iti talaw. Iso ti inggatang day ti motorsiklo na kat intrabahuan na. Day takay man ako na akon, tilay bagbagayon. Kat pudnumot darwen. No kumatatulungan nakmat iti trabaho iti talaw. Didakdakkel ko mati maapit. Ta siyempre, nalawlawa mo ti matalon ta. Ay so, sinyaw awan yun ti bagbagak. Ti kunak, igatangan dak iti motorsiklo. No di dak igatangan, nagtalawak dito balay. Anya? Nangag ko ti panagsarita yu iti anak talakay. Ay, talaga ano anya ti kayat na. Ipilit na. Saan tamat anag kurang anang bagbaga iti anak ta? Manipod ubing, insuro ta iti nasayaat. Ngam apay itatadim makalan, kastamot ti ugali na. Naibarkada ngamin ti anak ta. Kat dagiti napili na abarkada. Kat dagiti anak ta da mabalin na dito lugar tayo. At ay tala agbarbar ta kan agbisbisyo tar aramiden da. Good. Anya nga rod ti plano may papan iti ipagpagatang na. Anya nga iti mabalin ta bakit? Awan mo ti kwartata. Tano addaman ti mapaglakwan ta iti maapit iti talaw. Umdas la paggatang kadag iti masapsapol tayo iti inaldaw. Kat paggatang kadag iti masapsapol para iti sumaruno apa nagtalaw. Ay, Diyak kabailan agatangan ti motorsiklo ngay pagpagatang na. Darwin, adaray ti barkada din Sabado. Diyak makasurot. Apay ngay, ang tamot motorsiklo ma. Agparaop kami ngamin ka ni tatang iti talong. Kasta ka di? Hey, sayang. Diyo pa'y tag-ride. Nang runa no, adayo ti lugar apapanan. Una, kat sa dino ka no ti destinasyon na ya? Diyo ka no Sagada Mountain Province. Maturog ti grupo ijay. Tagpasyarda pa ijay Sagada Cave. Wow! Sayang no di ka mapan. Sumurutak ko man no makirides ka. Makiangkasakan ka. Anya? Una, sigurado nga itugot dagiti kakadwata dagiti kaayan ayat da. Awan mat kaayan ayat mo nga itugot mo. O di siya akong tiangkas mo. Mabalin mat kumaa. Diyak mat nga rod makapan. Amokon. Buludak langan ti motorsiklom. Tas siya akong ti sumurot iti rides. Anya? Alan na istong. Buludak ti motorsiklom. Tas sumurotak iti rides ti grupo. Nanang, amo ka naglako kayo iti Rick. Ikandak iti 5,000. anya? An-anwam ti 5,000. Sumurotak iti rides ti barkada iti Sagada Mountain Province. Anya? O nanang, iso nga ikandak iti 5,000. Ay sausawan ti maitid ko kan ka anak ko. Paggatang ni tatang mo iti maaramat iti panagtalon ti naglakwan mi iti irek. Panagraraup manon. Anya? Ingka katulungan ni tatang mo ijay talon amang isagsagana iti maraupan. Taagparaup tayo inton umay alunay. Salbagkit di. Nayaw-awan man ti saritaan. Kwarta ti bagbagak, saan araup-raup? Naa, tasikapay ti adaganas ng agungot. Katpudno mo ti bagbagak. Ay, salbagkit di ti kastoy abiyag. Agmay-may saklang arudan nga anak yo. Di yo pa'y maipaaymat ti masapol ko. Anya? No awan maitidyo, awan laeng. Inak mangiremedyo iti kwarta. Nasken a sumurot ak iti pagna ti barkada. Ay,
Anyan ti ugali ti anak me. Apay meten na nagbanag akasta ti kakaisuna nga anak me. Wanyalina, sumurot ka kanyak ijay sagada? Pasensya kan, Darwin. Ngamjak makasurot. Tumulong nga agisagana iti kanandag iti agrap iti talon mi. Anyamat tan. Ita lang nga awisan ka. Di nakman lang mapagustuhan mat. Pasensya kan kunakmanan. Nairanamat ngami nga agparaop ni tatang iti talon. Sigurado at dinakmat lang palubusan wag pakadaak. Kaslasan ta nga agayan na yata. Maawatan na kumamot, Darwin. Sa maysa, oray pa'y saan anairanang agparaop kami. Mabuti nga kasumurot. Ta sa anak anarwam nga agluglugan iti motorsiklo. Mabuti nga. Anya ko matipagbut nga may. Katsak mat akaayan ayat mo ti kaduam. Awan ka di ti panagtalag mo kanyak. Saan nga iti awan pa nagtalag ko? Nga mabuti nga iti panagpatpataray mo iti motorsiklo. Nakaparpartak ka nga agpataray. Nala. Saan ka napilitan na sumurot kanyak, Lina? Sige. Tay nakagdiskitar iti kwarta nga aramatak iti panag-rides mi. Bakit? Nay, apay akasta ti langam lakay. Agsakit ka kade. Saan bakit? Ni Darwin nga anak mo. Apay ni Darwin. Inukod na ti bulog akalding tayo. Kat napannain lako kadagit agtrab-trabaho dita construction site. Anya? Un bakit? Inak ko masublian ngam na partidan ti kaldain. Ay, naglukon na di atao. Ay, apaw. Dumawdawat ngamin itay iti kwarta. Ta sumurot kano iti rides dagiti barkada na ijay Sagada Mountain Province. Ngamjak inikan. Kaputa saan met nga importante ti pangaramatan na iti dawdawatan na akwarta. Kat day jay. Jay taraken tayon ti pinagdiskitaran na. Ay, sabali at talagan ti ugali jay anak ta, lakay. Uray datanagan na, maiturad nan atakawan. May kasaritak to inton sumangpay. Partakak pa iti panagpataray ko iti motorsiklo. Ipakita ka dagiti kakadwak analaingak ngag motor. Ubertikak amin ita. At ita, manon din na overtikak akakadwak. Mayat mat na ito yung motorsiklo nisto nga. Napigsama it, uray segunda mano lang. Masapol ama danak mat iti motorsiklo. Tapno makasurutak iti amin apag na dagiti babarkada. Narabyan ka na si Mangpet, Darwin. Ana. Kasano? Nagbubuntog mat ngagpataray dagiti kakadwak. Ah, Sakti kapartakan ngag motorsiklo tatang. ay na anak ko. Napagad tinapartak pa nagpataray iti motorsiklaw. Nya kita na paggadan nga ipagbagayo. Nagganas tumay. Kaslak tumay tayab. Nagdandanag kami kaninanang mo. Adun dagiti na ipadpadamag ana disgrasya gapo iti motorsiklaw. At dapay dagiti natay gapo iti pan naka-aksidente da. Isuda ah. Ah, wan gayam tatang. Kasanon jay pagpagatang ko nga ang motorsiklok. Na, pangalaak kumangay iti igatang ka. Di ila ko yung jay paspastoryo abaka. Anya, akat no po unak day jay Darwin. Agpaaduak ko may tibaka, takabaian day jay. Nadulamin day ta. Ila ko yung din tay gatang yung iti motorsiklo. Inlakom lang arodin jay bulog akal ding tayo. Ita, jay baka mo ti kayat mo nga ilakaw. No di yung kayat nga ila ko tiba kayo. Siyak timang ila ko. Anya! Anya itan ti aramida lakay. Ay, kapilitan nga ilako kung ati kakaisuna abakak. Ngam lakay. No jak aramidan ti kasta abakait. Di naktumot lang sardengan areng-reng-rengen di anak ta. Mala, makaamo ka nga raw lakay. Ay, sayang ba't na di abaka. Pinadpadakkel mo tapno paadwam kuma. Ngam ilakom matan adi na oras. Anya ngay nga raw. Ay, mala, agtimpla ka man iti kape, tagkape akpay. Kalpasan na, mapaanak iti balay ti ahin ti baka. Taila ko kaunti baka tayaw.
Insang patmugaya man ti motor aginatang mo, Darwin. Wala nang. Kabarbaro ko naman. Nanginan samot day ta ang motorsiklo. Ay talaga nangina na ito inanang. Brand new. Kas makita yung mat. Nagpintas. Ay na, imbag man tay manay di 40 mil ang naglakwan ti amam iti baka. Anya ngay manay. In-advance ko lang di inted ni tatang. At dapay 60,000 pesos ahulugak iti binulan. Anya, nagnginan. Siyempre brand new nga rod. Ay na anak ko, apay ngamin brand nyo tinalam. Jay sigunda mano kumalatan akas kin ni istong agayem mo Anyat sirbi na gumatangak nga ino segunda manon tumat lang. Iso nga ibagam kinitatang kasapulak ti kwarta paghulog ko iti binulan. Ne, apay ani tatang mo ngay. Di manggad ka tapno adda paghulog mo iti binulan. Basta ibagam kinitatang. Tanodyak mahulugan iti binulan da itoy. Umay da subliern. Sayang pa 40 mil a pinag-down ko. Nubawin ti kumpanya to'y motorsiklo. Wow! Kabarbaro dayta motorsiklo ngayon maneho, Darwin. Asino tinang buludam iti dayta? Anya bulod. Kukwak da ito'y stone. Ha? Talaga? Wen! Di kan tumat ngamin mamate. Apay, ti kunam, sana ka makagatang iti motorsiklo. Imbag man. Nangina dayta abran ti motor Siyempre mo ta. Mabalin kon nga ehelera ka dagiti motorsiklo dagiti babak na nga barkada ta. Ay, un Awan kayam. Kano man ang ti rides ti grupo? Awan pa'y mo timbag-bagada. Sumuro takto inton ada rides tayo. Ta ipasikat ko to'y kabarbaro a motorsiklo. Nan, padasok man nga imaneho ta kabarbaro ang motorsiklo. Ay kato na. Angam na Ang nadam, ang mga numagasgas mo. Kabarbaro ko naman. Wanya, kayat mo ka din ti sumurot iti rides me, Lina? Ay, kwa, Darwin. Di mo ko na nagkadkad ka manan. Pasensya ka. Awanan ti rason mo. Tanalpasin ti trabaho iti talon. Diya kaya ti sumurot. Tamabutengak nga aglugan iti motorsiklo. Anya? Nakabutbutang ti panagpataray mo iti motorsiklo. Kasla ka na yun ka makikarkarera. Nagadua rason mo. Ibagam lang no di na kun kaya tag-break tan. Ha? Diyak kaya ti babaya na arte. Ti kayat ko, kas kadagiti girlfriend dagiti barkadak, ag game iti amin na pagna ti grupo. Awan ti mabalin ko no kastati ko nam Darwin. No i-break na, gapo lang iti saan ko nga isusurot kadagiti pagnayo. Awan mabalin ko. Ti makunaklaang, agan-anad ka kumaakanayon iti panagmotorsiklo. Ay, naibus matlaangan ti lakok anak ta. Agawid akon, tapno makaluto ak iti pangaldawan may kadagiti anak ko. Ha? Nagpartak dito motorsiklo ang masabat ko. Duk para naksamat. Ha? Agikis-ikis mo itong ti motorsiklo kat. Duk para Anyan dayto nga inaramid mo, Darwin. Naimbaglaangan, ta saan agrabe tinapasamak iti babaya na padungparam iti motorsiklaw. Basol na santumat ngamin nga glisi iti dalan ko. Na, Sikapay ti adaganas na nga agsao iti kasta. Kat sika ti naka-aksidente. Kat talaga mo basol na. Ay na Darwin anak kao. Naggastos tayo manen gapo iti pan naka-ospital tinabanggam. iso apang nga asim ko maanak. Taganad ka niti panagmanehom iti motorsiklaw. Ang mga nudakdakas tupay ti mapasamak iti sumarunaw. Ala, winain, tapno sumardeng kayon. Sige, agsagana akon. At the rides minton bigat ijay vegan ilukosor. Anya, nagadayon ti papanan niyo. Anya ko manuadayo. San kami matamagmag na Ay, una yun ti kasta pa nagsasaom kada kami anaganak ka Darwin. Mala, ambok adida kamit lamalapdan iti susurot mo kadag iti barkadam. Kat ti makunak, agan-anad ka kumamatan iti panagmanehom iti motorsiklom. Sige, sige na kayo. Purupot tayo kakadwa at tumasaw pa tayo makadanon iti destinasyon tayo. Wait! Sige, wait! Ita Ita mapadas ko no kasano kapartak to'y motorsiklo. Darwin,
si katag payas sweeper ha. Kasi kalang tawan ang kasna. Kahit nasa ward, si katag yan iti uday. Anya? Malay tayo nga kadwa. Agad na tayo di pa nagmaneho tayo. Sige, Dan! Sige, Ay, salpag. Apay ngay asak tagyan iti udi. Kasanuak ang makapataray iti napartak ngay no sakti agpaudi. At dayta, na-overtake akong dagiti kakadwak. Talaga napigsa da iti kabarbaro ang motorsiklo ka. Bus-businaan dagiti kakadwak. Lima besak ngamin iti speed limit ngay baga ti leader mi. Ang apay ko mga ginayadak ngay. Napartak nga rin ti kayat ko. Partakak pay. To-overtake ak amin ida. Trak ti masabat ko! May bangga akon! Nanang, tatang, apay adyak mo, may garaw dagiti saka. Darwin, anak ko. Apay ngagsangit kayo, nanang. Anak ko. Naputan ti do asakam. Anya? Napakaruan dagiti sa akam kapo iti pan naka-aksidente. So akapilitan na pinutan dagiti doktor, anak ko. Tano saan da nga aramiden dayta? Dakdakas ti mapasamak ka. Sana po no dahi tatatan. Timngag ka kumangamin iti pamagbagami ka. Saan mo kumanapagtang ti kasta, anak ko? Tatang. Kasta mo na binagbagaan na kakano ti leader ti grupo yo. Asan ka lumabas iti speed limit yo? Di ka timngag. Tatang. Hanya ngay ita, anak ko. Pag nanayo na nasaan ka makapagna. Hanggang pagyamanam laang ta si bibiyag kapay. Kalpasan ti pan naka-aksidente. Kunana iti Proverbio 15, versikulo 5. Kinamaag ti saan a panangikan kano iti panursuro ni amam ken ka. Ipakitam a masirib ka no ipangag mo ti panangisuro na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Kenyan. Insurat para iti radyo ni Jonar Ribotazo. Computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.